Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Абзиара шәымаз. Ари амчыбжь азы ихыркәшан Нхыҵ Кавказтәи акинои ателехәаԥшреи 10-тәи рфестиваль «Кунаки» аусура. Афестиваль иалахәын 50 инареиҳаны инагӡои инагӡами акинофильмқәа. Ноиабр 24 рзы иалкаахеит аиааира иаԥсахаз рыхьӡқәа. Гран-при анаршьеит Екатеринбургтәи арежиссиор Иван Головнев ифильм «Удехи аҳәынҭқарра». Иреиӷьу арежиссиортә усумҭа ҳәа иалыркааит Санкт-Петербургтәи автор Екатерина Дорофеева лаԥҵамҭа Васили Ярошенко «Амрахь амҩа». Анимациатә фильмқәа рхыԥхьаӡара аҟынтәи иалыркааит Санкт-Петербургтәи арежиссиор Александр Аверианов иҭыхымҭақәа ҩба. Москватәи арежиссиор Матвеи Коковкин ифильм «Дон Кихот. Аарабшьҭра аҟынтәи ҳаамҭазтәи аҟәынга» алкаан зметраж маҷу афильмқәа рхыԥхьаӡара аҟнытә. Афестиваль аиҿкаашьеи амҩаԥысшьеи, уи алкаақәеи ртәы алацәажәаразы ҳара дсасны даҳҭоуп апоет, ауаажәларратә усзуҩ Геннади Аламиа. Бзиала шәаабеит ҳдырраҭарахь. Бзиара ббап. Геннади Шьаликәа-иԥа, иаазыркьаҿны акәзаргьы, иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахын 10-тәи афестиваль, акинои ателехәаԥшреи рфестиваль «Кунаки» аҭоурых. Иарбан тәылақәоу иара иалоу, ишԥеиҿкаау, насгьы хықәкыс иамои? Шәара ари афестиваль аиҿкааҩцәа шәызларуаӡәку ала, уи аҭоурых бзиаӡаны ишәдыруеит, хымԥада. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны даара аус дуқәа мҩаԥыргахьеит, иҟарҵахьоу даара ирацәоуп. Уи зегьы-зегь узалацәажәаӡом, аха абас нас хадара злоу акык-ҩбак, иҳәатәу, изҳәатәу, иагьҳәатәуп, егьизҳәатәугьы убри ауп, ирацәаҩӡаны ауаа изакәи абри иаанагои, иара ахьӡ згәамԥхогьы ауп, Кунаки избан, насгьы уи Аԥсны изладҳәалои ҳәа зҳәақәо рацәаҩуп. Убри аҟынтә ирдыруазар бзиан, излардыршазгьы ыҟан, ари арекламагьы ыҟан, ирылаҳәан, телехәаԥшрала, нас иҵегьы егьырҭ ахархәагақәа рыла ирылаҳәан, абас ишыҟоу афестиваль иахәаԥшуа, афильмқәа цоз иахәаԥшыр, инеир, иааир, иҵегьы еилыркаар ҟалон, аха хәыҷык анеира, ааира хәыҷык иуадаҩхеит. Нас иахьа аамҭа, акино иаамҭазы, аамҭам, егьи ҳәа ус агәаанагарагьы ыҟазар ҟалоит, аха сара ус азҵаауазар, иахьаҟарагьы акиногьы, насгьы еиҳарак адокументалтә кино, аҭоурых удыруазарц азыҳәан, иаҳхысхьоу удыруазарц, иаҳԥеиԥшу удыруазарц азыҳәан, иахьаҟара акино аҭахны иҟамлаӡац. Егьыс тәылақәас иалахәу ари еиҳарак нас Урыстәылоуп иахьымҩаԥысуа, сасцәаҵас иаарымԥхьозар иаҳҳәап, нас сынтәа иаараны иҟан, Индиантәи, Англиантәи, егьи абарҭ атәылақәа рҟынтәигьы иаараны иҟан, аха уи шыҟоу ус ауп, заанаҵы иаарышьҭуа аусумҭақәа ианаамҭоу иаармышьҭыр, уа иахьахәаԥшуа Москва, усҟан нас иалашәаӡом. Афестиваль азыҳәан агхарақәак ҟалан, егьин, уи ус, нас, ҳтәы, ҳгәыларатәи аҳәынҭқаррақәагьы иалахәхараны иҟан, аха урҭгьы залахәымхацит. Иалахәу, нас, ажәакала, Урыстәылатәи ареспубликақәа зегьы, нас, уигьы зегь ракәӡам, аха Урыстәыла иалахәу ареспубликақәа рхаҭарнакцәа, ну, Ҭаҭарсҭан аума, Удмуртиа аума, Башкириа аума, нас, Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа зегьы, нас, Адыгеиа инаркны, Ҟарачы-Черкесиа, Ҟабарда-Балкариа, Чечентәыла, Осетиа, егьи, ажәакала, абарҭ зегьы-зегьы алахәуп, Дагестан. Даара зымҽхак ҭбаахараны иҟоу афестиваль ауп иара. Избанзар, алагашьа убас иҟоуп. Ушьҭа ианукыларгьы, избан ари зынкыло ҳәа даара ацәажәарақәа ахылҿиаар ҟалоит, инкылашьа инумкылар иаҳа ишеиӷьу аҳәынҭқарра аиҳабацәа, уаатәи Урыстәылатәи аҳәынҭқарра аиҳабырагьы, егьырҭ убри акино знапы алаку зегьы иақәшаҳаҭны, ирҭахны абас имҩаԥысуа фестивальуп. Хымԥада, иззеилымкаауагьы ыҟоуп, иаҳҳәап, нас ари Нхыҵ Кавказтәи афестиваль акәзар, ус ахьӡми, нас, Нхыҵ Кавказ, Аԥсны изымҩаԥгои, Аԥсны грант, нас ари Урыстәыла аҳәынҭқарра ахада игрант алоуп ишцо, уи ҳара, нас, издызкыло аԥшәмацәагьы ҳара ҳхарџьгьы алоуп, аха дара ахарџь уахьынтәи ауп ишаауа, ҳара Урыстәылатәи аҳәынҭқарра ахарџь, ҳәынҭқарра, нас тәым ҳәынҭқарра ахаан хыҵ изцои ҳәа зҳәазгьы ыҟоуп уа. Уигьы ибзианы аҭакгьы роуит. Егьырахь зегь рыла Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьа убриаҟара иҳаракуп, убриаҟара иӷәӷәоуп. Ари акино аҿы ианааиуа аума, ари тәым ҳәынҭқарраны ианыҟалаз ҳәа абри аҩыза ашәҟәқәагьы рыбжьысит. Ишысҳәо, изысҳәо абри зегьы ус баша иаармарианы ихыҭхәыцны иҟалаз фестивальӡам. Егьырахь, ҩынтә, ари аӡәгьы иҭахымкәан Аԥсны мацара ҳа иҳаҭахны ус акәӡам ишыҟоу, изҭаху рацәаҩуп дара рҟны имҩаԥысыр, егьырахь, дара иалахәугьы иара афестиваль адирекциа ҳәа ауп. Лара апрезидентс иамоу ашаԥсыӷ ҭыԥҳа аригьы дырбахьеит, дырдыруеит. Аԥсны лара лыԥсадгьыл еиԥш убас изыԥхьаӡо, убри илҭахуп, ирҭахуп абри аҟазарц, абри иргәаԥхеит. Ари баша ҳара ҳашьцылахьеит, ихьит акәымзар, уажәы иаҳҳәап, Томскнтә иааз документалистка лоума, мамзаргьы Якутиантә иааз аума, егьи мариз ианырбалак, уажәтәи аамҭа азыҳәан иԥсабара мацара акәым, аԥсабара уи иаршанхоит, аха ауаа ишырзыҟоу, ишрыдыркыло еиҭарҳәон. Ҩыџьа агханы иаауан аеропорт аҟынтә ишаауаз, такси иаазгоз атакси, шәабацо, шәызусҭцәада ҳәа данразҵаа, ианырҳәа, иаамҩахиган, қыҭа Брыԥшь акәу, Лыхны акәу, џьара иганы убра ҳаҭыр рықәҵаны убас иааит. Арҭқәа даара уи игәы иахәаша акоуп, изаҭахуи ҳәа аӡәгьы имҳәароуп. Сара сажәа рацәахаргьы сҭахӡам, аха абри аибашьра алагамҭа азыҳәан афестивальқәа роума, ҽакума, ҽакума, Нхыҵ Кавказ ҳара имҩаԥаҳгоз, изгәамԥхозгьы аҟан. Аԥара аныхра иаԥсоума, иаҭахума, изаҳҭахуи убырҭ? Ҳара ҳашьцәа ахьыҟоу ҽаџьароуп, егьуп ҳәа ус ацәажәарақәа аҟамыз. Нас ҳашьцәа зусҭцәаз ааԥшаанӡа. Аха уи еилызкаауа ыҟоуп, убри аҩыза аидгыларада, убри аҩыза аибарӷәӷәарада, аиашьа иашьа ила дыӷәӷәоуп рымҳәо, убри ада ҳара даара ԥсыхәа шҳамам иахьатәи адунеи аҟны, хыла-гәыла еилоу адунеи аҿы ҳара ҳаишьцәа рыла ҳхы еиқәҳархароуп. Убри ауп араагьы изымҩаԥысыз. Сара уи аҭоурых ԥҳәынс арахь сеинагеит, аха аҭоурыхс иамоугьы убри ауп, иаргьы изызку убри ауп. Иара Урыстәыла иқәынхо ажәларқәагьы дара ԥыхьа Совет Еидгыла аныҟаз еиԥш абас еилаҵәаны, еилибакаауагьы ус хәыҷык ихьысҳахеит реимадара, убри ирхынҳәтәуп. Ари аимадара рхынҳәтәуп, еилибакаара рхынҳәтәуп, иара Урыстәыла ахаҭа ӷәӷәахарц азыҳәан. Ҳара Аԥсны иахьымҩаԥысуа уи Аԥсны мацара иазеиӷьны акәӡам ишыҟоу, иара Урыстәылагьы иазеиӷьуп. Убри еилызкаауа рацәаҩуп, анцәа иџьшьаны. Ҳара иарбанзаалак абра иҟоу, иара абри аибашьра аҟынтәи ҳаиааирагьы Аԥсны аԥсуаа мацара риааира акәӡам, Урыстәылагьы аиааироуп. Уи шьҭа хәыҷы-хәыҷла еилыркаауа аӡбахә рҳәо иҟалеит, избанзар ара ҳаибашьраан Урыстәыла аинтересқәагь ҳахьчон, аԥсуаа ирдыруеит. Убыс ауп абри афестивальгьы шыҟоу. Ишԥаҟалеи ҩышықәса раԥхьа Аԥсныҟа раара? Дара иаадырԥшыз агәаҳәарала акәу, мамзаргьы ааԥхьара роуны иаау раԥхьатәи ашьаҿақәа шԥаҟалеи? Ҩышықәса раԥхьа Аԥсны уи урҭ ҩыза афестиваль ыҟоуп. Ус егьи ҳәа ара издыруаз даара имаҷын, ус азыҳәан иааҳԥхьартә еиԥш, аҳәынҭқарра аҩаӡара аҟынтәи рызҿыҭны иааҳԥхьогьы ус иҟаӡамызт. Шаанс издыруаз, еибадыруаз, еибадыррыла иҟалеит, ажәакала, уажәы изусҭцәадагьы ҳәа иҳаламцәажәап, аԥхьа еибадыррыла иҟалеит, нас аиҳабырагьы адгылеит. Сара аиҳабыра здымгыло, аҳәынҭқарра аиҳабыра здымгыло, аҳәынҭқарра иҳәынҭқарратә усуп, акгьы заҟалаӡом. Убри азыҳәангьы иаақәгылалак изакәызаалак азыҳәан аҳәынҭқарра аиҳабыра иҭабуп идуӡӡаны ҳәа рҳәоит. Уи сара уи аганахьала ус акәӡам исҳәарц ишысҭаху, аха ари аҳәынҭқарра ишаҭаху, аҳәынҭқарра усқәа Урыстәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа рыӷәӷәара ишазку аилкаара ҟаланы, адгылара ахьыҟалаз убри ақәҿиара ыҟазар, ақәҿиара изыбзоуроу зегь раԥхьа игылоу иароуп. Мамзар даҽакала, са исгәаԥханы, ҽаӡәы лара илгәаԥханы, ҽаӡәы игәаԥханы, ус акгьы узеиҿкааӡом. Ажәакала, даргьы Аԥсны аӡбахә рымдыруаз, Аԥсны ҳшахәаԥшуа еиԥш акәымкәа, иҵегь даҽакала иҳаракны, ҳара зны-зынла абри абас ҳахәаԥшуеит, ҳнагәҭасны иҳамоу ықәҳгарцгьы егьҳагӡам, егьыӡам, ус иҟаӡам. Дара ауаа иҳаракын Нхыҵ Кавказ иқәынхо ажәларқәа, абри дара нас иҟаларц шырҭаху, ирымазарц ирҭаху абри иахьа Аԥсны иадырбалоит азыҳәан Аԥсны иахӡыӡаауеит. Пирон ирылшо зегь ҟарҵоит, иарбан мҩазаалак, уи афестиваль аума, даҽакума, даҽакума, абри Аԥсны иадҳәалазарц азыҳәан. Ажәакала, ҵаҟантәи иааз инициативоуп. Аԥхьа, аха нас хыхь адгылара зауз инициативоуп. 2014 шықәса рзы имҩаԥгаз афестиваль сынтәатәи алҵшәақәеи аҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, сынтәа изеиԥшрааз? Сынтәа хәыҷык аиҿкаара хәыҷӡак иаҳа ихьысҳазшәа збеит, избанзар, ҵыԥх Гран-при ҳәа иҟоу зауз ҳара ҳхәыҷы, ҳаӡӷаб лоуп, Амра Наҷҟьебиаԥҳа илоуит. Сынтәа иалан акы, фильмк алан, уигьы нас аԥхьахәык иуит, Кәасқьырԥҳа, аԥсуа бызшәа изкны даара иргәаԥхеит зегьы, аха имаҷны ирышьҭит, изырмышьҭыз. Ну, убригьы хәыҷык иаҳауп изхароу. Абраагьы гәыԥк аҟазароуп, убри еидҳәалазароуп, аӡәы ихала, уажәы иаҳҳәап, лареи сареи ҳаидҳәалоуп, нас, аха сара исзымдыруа рацәаӡаны иаами, акино атәы сыздырӡом, ибжьахо рацәоуп. Ара ирышьҭит, нас, конкурс иалаӡамкәа аԥсуа фильмқәа ирацәаны ирышьҭит, даара ибзиаз, даара конкурс иалазар аԥхьахәқәа згараны иҟаз. Убри аганахьала аиҿкаара хәыҷык ихьысҳан, егьырахь ауаа рнеирагьы убри изакәу, уигьы еиҭа ауаа ирхараҵаны акгьы сҳәаӡом, акино рҭахым, акгьы рҭахым ҳәа ус акәӡам сшцәажәо, аха иҵегьы пропаганда зуны, иҵегьы инарҭбааны ирызнагазар ауаа ирнеип ҳәа сгәы иаанагоит, егьнеиуеит, егьалахәхоит, насгьы дара ишыртәу, ари дадагь, абри Нхыҵ Кавкази ҳареи, Урыстәыла нас уи есымша иаҳҳәоуп, Урыстәылада ԥсыхәа ҳамаӡам ҳәа. Урыстәылаҟа ҳазланеиуа авизиттә бӷьыцны иҳамоу Нхыҵ Кавказаа роуп. Нхыҵ Кавказынтәи ҳнеиуашәа, абас агәашә аҟны, агәашә аазыртуа иазыркуа дара роуп. Убри аҟынтә убри агәашә есымша иаартызарц дареи ҳареи ҳаимадара хьысҳара аманы иҳаҭәаҳамшьошәа, нас уажә иахьа хәыҷык, ишԥасҳәари, ашәарҭарагьы аныҟам, аҽакгьы аныҟам, изусҭцәада урҭ, иҟарҵеи егьи ҳәа ацәажәарақәа ыҟами, уи аҩыза ҟаҳҵар ҟалаӡом, избанзар ҳара есымша, есымша абри аҟама аҿы, ашәарҭара еиԥш абас аҵарара ҳақәгылоуп. Убри ҳазхәыцлароуп есымша. Иҟоуп изҳәақәазгьы, афильм «Аҩаӡара ԥсыҽын» ҳәа ҳара ирыдаҳгалаз документалтә фильмқәа. Шәа шәгәаанагара шԥаҟоу? Усазҵаауазар, уа даара зыҩаӡара ҳаракызгьы, уи иурбаша, узцәыԥхамшьаша фильмқәа. Исыздырам, дара иҵегьы еиӷьу ҵәахны ирымазар, ицәырыргароуп. Уа ицәырыргап, ҽа фестивальк аҿы ицәырыргап, иаҳдырба. Инарган мап зцәыркыз ҳәа акгьы ыҟаӡам. Са исгәалашәоит, Асовет Адгылара аныҟаз ацензура ыҟан, ацензура ыҟан ҳәа акәакәаҳәа иқәгылан имаҳәҳәоз ацензура анықәҵ, аӡәгьы егьизцәырымгаӡеит абри ацензура иацәугашаз. Уи еиԥш акгьы ҵәахны, абрахь астол амгәаҿы иҵәахны акыр умазар, ицәыругароуп. Убысҟаноуп иануҳәа иҿырԥшны, уи ԥсыҽуп, ари ӷәӷәоуп ҳәа. Сара уа иҟоу сыздырӡом ирымоу. Азыҳәан сыздырӡом, сара уи сызҳәаӡом, уи дара арежиссиорцәа дара-дара, амала, аӡәы иҟаиҵаз деигәырӷьа ҟалар, уи исҭаху ауп, аха уи азеиԥшцәажәароуп. Шәара хаҭала шәызхәаԥшызар, антәи иалышәкааз арбану еиҳарак? Аԥсуаа рганахьала? Дара ргангьы, ҳа ҳгангьы иааизакны. Ну, иааизакны сара даара исгәаԥхеит ари Нарманиа ҷкәын ифильм сгәаԥхеит, иара нас ани абызшәа иазку даара исгәаԥхеит. Уи дара ус рҳәеит, абри изгәамԥхаз рахь схы нарханы исҳәар сҭахуп. Иалахәызгьы рҳәеит, лара аиҳабгьы лҳәеит, абри афильм ҳара зехьынџьара идҳарбароуп, избан абызшәа аӡра иахьаҿу рацәами, убри зехьынџьара идҳарбароуп ҳәа, ари даара уаҩы ихы ирхәаша убри аганахьала. Убыс иҟазароуп, нас, ани иԥшӡаны, иаашәаҳәаны, икәашаны иқәҵуа акәымкәа, унахәаԥшлак ашьҭахь ак, усурак, џьара ак узцәырнаго иаҟазар ами, убыс иҟоу фильмуп убри. Нас егьырҭ афильмқәа, убра исгәамԥхаз ҳәа, лара Гарԥҳа лфильм хәыҷ-хәыҷӡақәа, уигьы зигәаԥхо ирҳәозар акәхап, уи лани сареи ҳаиҩызцәоуп ҳәа зны акәӡам изсгәаԥхо. Избоит илаҵо шыбзиоу, ажәла шыбзиоу, иахылҿиаараны иҟоу шдухо, убри ахьызбо, убри сеигәырӷьоит. Ииашоуп, иахьа нас акино документалистикоума, ателехәаԥшраҿы ицо афильмқәа роума, рыҩаӡара даара иҳаракны ҳацарҭа аламкәа анӡа ихалахьеит ҳәа, ҳаргьы ҳазҳәом, уи зҳәо егьырҭ, ус иахьыҳаракугьы урҭ ирҳәар азин рымаӡам, избанзар, еиҳа-еиҳа ԥхьаҟа ицалароуп, иҿиалароуп, аҿиара мҩануп, ҳара еидкылатәуп, сара ҳара акино аганахьала еидызкыло организациақәагьы ыҟоуп, аиҿкаарақәагьы ыҟоуп, убырҭ русура иҵегь иахәаԥшны, ишьақәыргыланы иҟарҵар, хымԥада ҳара баҩхатәра, ҳара ианбыкәу аԥсуа днеины, аԥсуа хәыҷқәа днеины акәашароума, шәаҳәароума, даҽакума, спортума, иахьнеилак адунеи аҿы зехьынџьара гран-приқәа рыманы иаауеит, ианбыкәу иахьаҵахахьоу. Ус иаҳзеиҿкаар зегьы-зегь, зегьы аӡәы ишьҭахь ҳамгыло ҳҟалоит, иахьагьы ҳгылаӡам. Нас уи фильм бзиаӡак цеит, убри арежиссиор ижәла уажә исгәалашәаӡом, авокзал аҿы, иара анимациатә фильмуп, адәыӷбақәа иасны, уа ԥҳәызба лҽырхианы дыԥшны дгылоуп, адәыӷба аангылан дынбаҭыҵуеи ҳәа, дара зегьы иасны ишцо, аԥсҭазаара шиасуа ҳәа, философиатә ҵак дуӡӡа змоу убра афильмқәа аан, уи адагьы егьырҭгьы иҵегьы нас афильмқәа иааз. Уи ажури ишырыӡбаз ала, ииашаны аӡәгьы ас изаҟалеи ҳәа рымҳәаӡеит, агран-при инаркны зегьы иршаз, зегьы-зегьы бзианы ихәҭаны иҟан ҳәа ус, аҵыхәтәантәи аизараҿ ус ирҳәеит зегьы. Зны-зынла еиҿакгьы, еиҿакгьы ҟамло, агәынамӡара ҟамло, ус акгьы ыҟаӡамызт. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥган Кавкази Аԥсни рпоезиа ҳәа захьӡыз апоезиатә хәылԥазы. Ишԥамҩаԥыси? Уи ибзианы имҩаԥысит. Уи аԥхьа ишыӡбаз ус акәын, саргьы уиаҟара сақәшаҳаҭымкәа, аха лара ус уахьынтә иӡбны иааргеит. Дагестантәи апоетесса ду ҳәа лзуҳәартә ҟалоит, Муслимова ҳәа иҟаз, убри сареи ҳахәылԥазны убас иӡбын иара. Инеизгьы егьмаҷмызт, нас иҟан, аратәи ҳара ҳпоетессацәа ыҟан, Инна Ҳаџьымԥҳа, Лара Гәында, Сақаниаԥҳагьы, ажәакала, ажәеинраала ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аҟынтәи иҟан, сара иахьсылшоз зегьы-зегь ҟасҵеит, сара исыхәылԥазны иҟамларц азыҳәан. Дара ицеит, ирбар сҭахын сара, ушьҭа сцәыругаргьы, сцәырумгаргьы, аха ани аҿар шҳамоу, ҳлитература ԥхьаҟа ишцо, ҳлитература шыҳараку, убри ирбар сҭахын азыҳәан, убра убас ишԥасҳәари, ишыӡбаз акәымкәа, даҽа ганк ахь ахы хартә еиԥш иҟасҵеит, са иахьынӡасылшоз. Уа ражәеинраалақәагьы рыԥхьеит, насгьы еиҳараӡак лҵшәа аманы иҟоуп ҳәа излаҟалаз, ушьҭа иӡбын, ушьҭарнахыс иҵегьгьы абарҭ апоезиатә еиԥыларақәа, Нхыҵ Кавказ аума, ҽаџьароума, ҳара ҳтәқәа алархәны, дара-дара ҿар алитераторцәа реиԥыларақәа мҩаԥгалатәуп ҳәа абас ақәҵара шьҭыхын. Убри ала даара ҵак аман ҳәа сыԥхьаӡоит. Егьирахь лара, Дагестантәи апоетесса уҳәаргьы ҟалаӡом, апоет, уи, ишԥасҳәари, ҳара ҳзыҳәан мацара акәымкәа, лара ажәеинраалақәа краамҭа, уажәы ааигәоуп даналагалак, дагьқәыԥшӡам. Убри лцәырҵра зегьы аршанханы, уи аҩыза апоезиа ҟалаӡом ҳәа абас рҳәо, убас иҟоу лакәхеит. Убри лнапаҿы иҟаларгьы исҭахуп абарҭ аҿар. Насгьы лара ауниверситет аҿы аус луеит, ааӡара лнапы алакуп, ажәакала, дҟалар даара ҳхәыҷқәагьы, ҳхәыҷқәа сҳәоит, нас ҳҿаргьы даара ирзеиӷьхоит. Рзыҳәан ибзианы иахьеиҿкааз. Излеилкаахаз ала, афестиваль 2019 шықәсанӡа амҩаԥгара Аԥсны иазгәаҭоуп. Егьырҭ уи иалоу атәылақәа ишԥарыдыркылеи абри аҩыза аӡбамҭа? Еигәырӷьан ирыдыркылеит. 19 шықәсанӡа ҳәа уи зҳәаз ҳҳәынҭқарра ахада иоуп. Уи зиҳәазгьы нас еилышәкаауеит, 19 шықәсанӡа ара усгьы ахҭысқәа иҟоу ижәбо. уигь уиаҟара ирызгәамҭартә, егьырҭ усшәа иҳалшоз ҟаҳҵеит, избанзар, ишасҳәаз еиԥш, ҳара зынӡа даҽакала иҳахәаԥшуеит. Ауаа ргәы ҭаҳамҟьароуп. Иара ҳажәларгьы ргәы ҭымҟьароуп, ҳазҭахугьы, иаҳҭахугьы ргәы ҭымҟьароуп. Ҳара хыла-гәыла ҳаилалахар, абӷьара ҳцо ҳаныҟала, даара ауаа ргәы каҳажьуеит, изыхҟьо узымдыруа, насгьы хрыбӷьара ҳцоит, аха акы ҳарбгалоит, аха иҳаргылогьы уиаҟара узымдыруагьы, ус азингьы ҳамам. Ҳҭоурых аганахьала, ҳҭоурых аҩыза иахәҭам, иахьатәи ҳамшгьы ус иҳмырӡроуп. Убри ауп, нас, 19 шықәса ҳәа зиҳәоз уаанӡа, 19 шықәсанӡа ара имҩаԥыслароуп ҳәа. Уи дара иацырҵон, ишәаҳама, ишәмаҳама, 19 шықәса акәӡам, уи нахысгьы. Уи иара дыргәаԥхеит, нас, агәаԥхаразын аҳәынҭқарра ахада даара уи даҽынџьара днеиуан, драцәажәон, цәажәашьагьы, хәыцшьагьы, изыҟазаашьагьы ргәаԥхеит, аха, нас, дара еидкылан иахәамԥшуеи, уахьтәи ирбои аратәи хәыҷык еиԥшым азыҟазаашьа аиҳабыра рганахьала азыҳәан, абри Аԥсны имҩаԥыслар рҭахуп зегьы, аӡәгьы дымгәааӡеит. Уи нас ҽакы цәырҵыр ҟалоит, избан ҳа ҳҟынтә иҟалааит, егьааҭ ҳәа ицәырҵыр ҟалоит, аха иахьа азыҳәан ара иҟаз аӡәгьы 19 шықәса акәым, инахыҳәҳәогьы арахь ҳаалароуп ҳәа. Сара усазҵаауазар, иара ара иашаҵәҟьаны есышықәса ара имҩаԥысуа иҟаҵатәуп. Ахьӡгьы нас хәыҷык, ишԥасҳәари, Нхыҵ Кавказтәи ацәахоуп, нас Кунаки, нас ахьӡгьы даҽакала иҟауҵар ҟалоит, аха иара ара имҩаԥысуазароуп. Ҳара Лакоба ду ихаан Голливуд еиԥш иҟоу акиноқалақь абра Аԥсны иҟала, иӡбны абри иҟала иҟарҵарц азыҳәан абра Аԥсны, иара профессионалтә ала уахәаԥшуазар, аганахьала уахәаԥшуазар, ара ӡынгьы-ԥхынгьы акиноҭоухартә иахьыҟоу аҭыԥ, ари аԥшӡара ахьыҟоу, уи аҩыза ҟалар ауеит, уи иазхәыцны, уи уахьгьы ахы хар ҟалоит, абри ахылҿиаар ҟалоит убри аҩыза, абри усҟан ирзыҟамҵаз, уи Сталин-гьы ирхаан ирзыҟамҵаз, усҟангьы ирдыруан изырзыҟамҵазгьы уи аҩыза абра иҟалазҭгьы ақалақь ҳәа, нас Голливуд еиԥш иҟоу, Совет Еидгыла зегьы иатәу акиностудиа ду абри иҟалазҭгьы, нас дара ҳара ишаҳзаҟаз, ҳара иаҳзааргаз, уи зегьы-зегьы амур ҟалон, узыҵәахӡомызт, убри иахҟьеит. Иахьа уахь ҳхынҳәыргьы ҟалоит, абри афестиваль арахь икылсыр ҟалоит, анцәа иҳәозар. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз. Шәаргьы иҭабуп. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит, ҳара дсасны дшаҳҭаз апоет, ауаажәларратә усзуҩ Геннади Шьаликәа-иԥа Аламиа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәырбахоит акинои ателехәаԥшреи 10-тәи рфестиваль «Кунаки» иазку адырраҭара. Уажә ишәыдаагалоит ҳтәылаҿы аҭыԥ змаз егьырҭ ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Уи аефир иазлырхиеит Ирина Арышԥҳа. Аҩашаҽны имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара асессиа изаамҭанытәи аилатәара. Адепутатцәа аусӡбаратә мчразы Аконституциатә закәан аԥсахрақәа алагаланы аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьарақәа рыла ирыдыркылеит. Жәлар Реизара ахаҭарнакцәа алацәажәеит административтә зинигаларақәа рзы акодекс аԥсахрақәа ралагалара азҵаарагьы. Азакәан апроект аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Асессиа аҟны Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩцәас иалырхт Людмила Хуџьашвили, Рауль Пантиеи. Егьырҭ акандидатурақәа Ҭамаз Қьецбеи, Сергеи Смыри, Иақәыб Лакобеи Аконституциатә усӡбарҭа аӡбаҩцәас рыҟаларазы иахәҭаз абжьқәа рмоуит. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакаҿы имҩаԥган Шьамтәыла инхо ажәлар аҭынчра рзырхынҳәра иазкыз амитинг. Уи иалахәын аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба, аԥыза-министр Беслан Барцыц, адепутатцәа, ауаажәлар рхаҭарнакцәа. Шьамтәыла ицо аибашьра аанкыларазы имҩаԥгаз амитинг аҿы ицәажәоз иазгәарҭон атерроризм шаанкылатәу, Шьамтәыла аганахьала Урыстәыла имҩаԥнаго аполитика шиашоу. Амитинг ахыркәшамҭаз уи иалахәыз ирыдыркылеит аҳәамҭа. Аԥшьашаҽны имҩаԥысит Аԥсны аминистрцәа реилазаара изаамҭанытәи реилатәара. Уи аҟны изхәаԥшыз азҵаарақәа рыбжьара иҟан аҳәынҭқарратә еилакқәеи аусбарҭақәеи рнапхгаҩцәа рхаҭыԥуаа рышьақәырӷәӷәара. Аминистрцәа убасгьы иалацәажәаны ирыдыркылеит атәанчахәытә фонд 2016-тәи ашықәсазтәи абиуџьет аԥсахрақәа ралагаларазы азакәан апроект. Аминистрцәа иалацәажәаны ирыдыркылеит аԥсабаратә мазара ахархәара ахылаԥшра аҭаразы ақәҵара аиҭакрақәа ралагалара. Иара убасгьы иазааҭгыланы иалацәажәеит атәылауаҩ шәҟәы атәы. Аминистрцәа еиҭахәаԥшит Аԥсны атәылауаа аҳәаа иахырго ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа ирықәҵаз ахәыԥсазы ақәҵара, уи инақәыршәаны иара ларҟәуп. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дырԥылеит Женеватәи аиҿцәажәарақәа рыҵыхәантәаҩцәа. Атәыла ахада иазгәеиҭеит аиҿцәажәарақәа рыҟны иқәгылоу азҵаарақәа хадара шрылоу аганқәа зегьы рзы. Дазааҭгылеит иара убас Аԥсны атәылауаа рганахьала ауаҩы изинқәа рыччара азҵаара. Женеватәи аиҿцәажәарақәа рыҵыхәантәаҩы, Европатәи Аидгыла ахаҭарнак Герберт Зальбер иазгәеиҭеит Женева аусқәа рҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп ҳәа ахәшьара шарҭо, иҳәеит ари ахырхарҭала аусура ишацҵатәу. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит Гал имҩаԥысуа ацәгьоурақәа рыԥырҟәҟәааразы аиԥыларақәа ахәҭаны ишиԥхьаӡо, агәыӷрагьы ааирԥшит аусурақәа шрыцҵахо, аимак аҭышәынтәалараҟны ацхыраара шыҟанаҵо азы. Женеватәи аиҿцәажәарақәа ракәзар, Аԥсны аганахьала ауаҩы изинқәа рыхьчара азҵаараҟны иҳазҿлымҳара аадырԥшлароуп, иҳәеит Аԥсны Ахада. Герберт Зальберт иазгәеиҭеит ари азҵаара Женеватәи аиҿцәажәарақәа рыҟны ишазааҭгыло. Аԥсны Амилаҭтә банк аҿы имҩаԥысит апресс-конференциа. Уи аҟны абанк аиҳабы Беслан Бараҭелиа дазааҭгылеит ҳазну ашықәс октиабр акынӡа ахатә капитал ишыртәаз 820 миллион мааҭ инареиҳаны. Иадыԥхьало аресурс 7 миллиардк мааҭ рҟынӡа инаӡоит. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы хаҭала ауаа иаларҵаз миллиардк аҟынӡа иҟоуп. Аԥсны Амилаҭтә банк хықәкы хадас аҿаԥхьа иқәнаргылоит акредит арҿиареи арҭбаареи. Ҵыԥхтәи ашықәс иалагӡан абизнес маҷи абжьаратәи акредит рызшәара апрограммала ирыҭоуп 170 миллион мааҭ. Ауааԥсыра акредит аиуразы ирымоу аҭахрақәа инарымаданы сынтәа аус адулоуп апрограмма 300 миллион мааҭ. Аԥсны ауаҩы изинқәа рыхьчаразы аҭакԥхықәра зыдҵо Дмитри Маршьан ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы еиҭеиҳәеит атәылаҿы ауаа рзинқәа рыхьчаразы аҭагылазаашьа зеиԥшроу, напхгара азиҭараны дыҟоу аусбарҭа ахықәкқәеи ԥхьаҟатәи агәҭакқәеи ртәы. Иара иажәақәа рыла, аусура иалагарц азы иаԥҵатәуп аусбарҭа аилазаара, уи атәыла абиуџьет аҿы иарбазароуп. Уи аусбарҭаҿы иаԥҵазароуп аконституциатә зинқәа рыҟәша, иара убас аинформациа азинтәи аексперт-аналитикатә ҟәшақәеи. Дмитри Маршьан ажурналистцәа агәра диргеит ауаа рзинқәа реилагара ишақәҿырҭуа. Ахәашаҽны имҩаԥысит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла аизара ду. Зҵаара хаданы иқәгылан ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩы иалхра. Иаартыз абжьыҭарала аделегациа реиҳараҩык Аԥсны ажурналистцәа реидгыла ахантәаҩыс Руслан Ҳашыг иҟаҵаразы рыбжьы рҭеит. Руслан Ҳашыг ателеканал Абаза ТВ данапхгаҩуп, ауаажәларратә палата далахәылоуп. Кавкази уи иаԥну атәыла ҿыцқәа рыҟны археологиатә аартрақәа, абаҟақәа рықәреи рҵаки рышьақәыргылара, абас ахьӡ Аҟәа иаатыз аҵарауаҩ, Кавказтә ҭҵааҩ, ауаажәларра политикатә усзуҩ Иури Воронов игәалашәара иазкыз жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа. Уи еиҿыркааит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институти аҳәынҭқарратә музеи аҳәынҭқарратә университети. Хымш имҩаԥысуаз аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны иҟаҵан 20 инареиҳаны ажәахәқәа. Урҭ зегьы актуалра рымоуп Аԥсны азы. Жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа хьааԥхьара рыҭан аҳәаанырцәтәи аҵарауаа. Аҵарауаҩ, Кавказтә ҭҵааҩ, аҳәынҭқарратә усзуҩ Иури Воронов 75 шықәса ихыҵра инамадан имҩаԥысуаз аԥхьарақәа рҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкаан афотоҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа. Уи даҭааит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иара убасгьы ацәыргақәҵаҿы иҟан аҵарауаҩ хаҭала дыздыруаз, аус еицызуаз, иара инапы злакыз, аус иацызҵо астудентцәа, ашкол хәыҷқәа. Ацәыргақәҵаҿы иӡыргоуп шә-фотоҭыхымҭак, дара рызбжак Иури Воронов хаҭалатәи иархив аҟнытә иаагоуп, егьырҭ Владимир Попов иҭыхымҭақәоуп. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны имҩаԥнаго апроект «Агәабзиара» аҳәаақәа ирҭагӡаны Ермантәылатәи аҳақьымцәа Очамчыратәи ахәыҷқәа рыҿиара ацентр аҟны иагәарҭон зымаха зышьахақәа ду ахәыҷқәа. Зегь раԥхьаӡа иргылан дара ишьақәдыргылоит хымԥада аоперациа зҭаху ахәыҷқәа рсиа. Анаҩс урҭ Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны, агәыҳалалратә фонд Ашана ирыцхыраарала Ереванҟа идәықәҵахоит. Аҳақьымцәа Аԥсны ас еиԥш агәаҭарақәа мҩаԥыргоижьҭеи уажәы ҩынтәуп. Раԥхьа аҳақьымцәа араҟа имҩаԥыргоз агәаҭарақәа рылҵшәаны Аԥснынтәи ԥшьҩык ахәыҷқәа Ермантәыла ргәабзиара шьақәдыргылахьеит. Аԥсныҟа иааит Донецктәи ареспублика жәлар рхеилак ахантәаҩы Денис Пушилин напхгара зиуа аделегациа. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәеи дареи ашәҭқәа шьҭарҵеит аибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Анаҩс аиԥылара мҩаԥысит апарламент аҟны. Ҩ-ҳәынҭқаррак рпарламентқәа рхантәаҩцәа реиԥылараҿы иззааҭгылаз азҵаарақәа иреиуахеит жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәеи Аԥсни Донецктәи Жәлар Республикеи русеицуреи рԥышәеимадареи. Аԥсны амҩадуқәа рҿы иҟало амашәырқәа рыԥырҟәҟәааразы Аҟәа акциа мҩаԥган. Уи аԥшьыргеит атәыла анапхгареи аилахәыра Аҟәафони. Акциа ихы алаирхәеит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба, иара убасгьы ари аус далахәын ирццакны автомашьынақәа рырныҟәаразы аицлабрақәа рҿы аиааира згахьоу Дмитри Гәазаа. Акциа аиҿкааҩцәа хықәкыс ирыман амҩадуқәа рҿы иҟоу ауадаҩрақәа ауаа азхьадырԥшырц. Асабшаҽны Гәдоуҭа имҩаԥысит СССР аспорт азҟаза Муса Екзеков иаԥхьахәқәа ргаразы аиқәԥараз жәларбжьаратәи атурнир. Сынтәа ари атурнир Аԥсны хынтәны имҩаԥысит. Иара рҽаладырхәит Ҟарачы-Черкесск, Дагестан, Черкесск, Ҟабарда, Аахыҵи Нхыҵ Уаԥстәылеи рыҟнытә аспортсменцәа. Абри ала ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, иҭабуп иҳахәаԥшуаз, абзиараз ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.